ongakwazi ukuthetha, who can't speak, ongakwazi ukukhuluma, uvuka ekuseni enxiba amanapukeni, ulambile apha esiswini, ungumzali wena, uzoza lo mntwana ekhongoze izandla kubani? Umzali. Umzali uyayazi uba yintoni ayifunayo. Prayer is simple like that. But the issue sifundiswe ukuba yilwa uzodinwa. Akuli wena, kulwingelosi. Ingelosi azizukulwela ungathandazi. Ingelosi azizukulwela ungekho ngcwele. You need to be holy ukuze uThixo akwazi. Sikhona? Because mininzi imithandazo yenziwanini apha engaphandle kuThixo. Akaniva uThixo. Zininzi izinto ebelizithandaza ukuba mazingenzeki zenzekile because uThixo akaniva ngaphandle kuye. You claim to be saved, but you are out of God. Sikhona? Amen. Andibuze kuwe tata. If lo mntwana si-stranger, it's the first time umbona, uzocela ukudla, what can you say? Ungamnika ukudla? Sazi uThixo akuve. Wa ungekho ngcwele. Sikhona? Into yokuqala abazalwane nansi xa uzothandaza. Sme up. Xa uzothandaza. Yiba lo mntwana suba i-giant phambi koThixo. Suzenza isigora phambi koThixo. If ungumama umfundisi, stop that before God. Start to be a kid. Xa ube ngumntwana. Bheka ke. Naku uTata uthetha kumntwana. Ubabheka ugqwethe izihlangu. Lo mntwana azuthi hayi tata ayikho lonto. Into yokuqala zoyenza ukuthi ewe ndisigqwethile azilungise. Kukuvuma. Nona uThixo ngokuthuka makhelwane benu nisogqiba xa nithandaza ne-expect uThixo uzoniva soza nive. Bondesi wami. Into yokuqala uThixo, he is holy, ungcwele. Funda 1 Peter chapter 1 verse 16 quickly. Ifuna umuntu obalekayo ke. Quickly. Verse 16. 1 Peter. Ngapha. Nanti ukufundisa iBhayibheli le. Awufikile. Verse 16. Quickly fund. Chapter 1 verse 16. uThixo unjani? Ungcwele. Nanku lo mzalwane usebhalile ufuna ukuthini ukuthandaza kuThixo. Ufuna uncedakale yena, ufuna uncedakale ifamily yakhe, ufuna uncedakale ibandla lakhe. Akhonza kulo. Futhi ngenxa enokuba kubhaliwe kwathiwa yibani ngcwele ngokuba ndingcwele mna. Siyayiva ne? Ubungcwele ayo option, you don't choose. Okay, mandengcwele namhlanje. No, awubingcwele Sunday. Ubungcwele on Sundays only. The holiness every day, masiye. The holiness every day. Uyakuthixo every day. Lento ubungcwele baSunday wanxiba uniform. Iyachaza uba uThixo mkhonza once a week. Ngowuphi umzali ongakukhathalela xa uya kuye uyombona kanye ngenyanga, uyombona kanye ngeveki? Yintoni azoyazi uyayidinga? If ubonakala kuye Sundays kuphela, nakulo Sunday it's only from 10 until 1. Ukusuka ngo 1 minute past 1. So ubuyele back to esonweni. So 2. Khetha. Wakuyikhulula uniform, ungalwa nokulo. But ubukholwa every day, Monday to Monday, from 1st January to another 1st January, uphila holy before God. Then, la
First John chapter 5 verse 14, speed. We have this assurance, we have this confidence. We are safe. Because unayo lento siyifuna uthixo. Umzekelo ngoku ilizwe lelo economical collapse. Kukho abantu who will go, Lord, please give us bread. Shame, Arab. Sikhona isonka, ikhona iflower yakenyu. Ikhona yeast yakenyu kayezulwini. Shumayeli KZN weyihle. Abazalwane. Ikhona na yeast yakenyu kayezulwini. Zazini izinto zokucelwa kuThixo. Eyokuqala ifamily le yakho ibhedayo. If utshatile, umuntu wokuqala, if ispouse sakho siyabhayiza, thandaza ngaso side silunge. Ngayofuna enye indoda. Be holy, for I am holy. That says the Lord. Every day. Awunasuku. If we check 1 Samuel chapter 12, verse 23. Quickly. Verse 23. Verse 23. Uthi nami makube kuhle nami. Ukuba ngone kuJehova. Ngokuyeka ukuniphulekela. Says, chapter 12, Mama. 1 Samuel chapter 12, verse 23. Baphindele says. Uthi nami makube kuhle nami. Ukuba ngone kuJehova. Ngokuyeka ukuniphulekela. Makube kude. Say, once you stop praying, you are sinning to God. uThixo uthembe wena. Kusindiswe wena kwifamily yakho because uThixo uthembe wena. Suthatha ingxaki zomzi wakho uzise kumfundisi. Yeke lonto, awuqale ngokwakho ubone ba how far can you go? Sikhona? So, once you don't pray, ngolo suku unetyala uThixo. Sikhona? And isizathu sokuba ungathandazi every day sisono qha sisono izono. 1 John quickly, 1 John chapter 1 verse 7. Okay, verse 8 to 9. Ube utyhila ku 2 John chapter 1 John chapter 2 verse 15 to verse 16. Sizothandaza. Isixwayiso sokungathandi izwe. Sizothandaza, Verse 15. Masithembise masizobuyela emthandazweni. Sikhona? Ngokabalo mntwana. Uphi? Alright, ngoye uzonithandaza apha kwakho. Lo, bayika mna. Ngoye uzonithandaza apha kwakho. Ningamavila nje. Dlala kimi. Uthandazo wami iwo Nkosi ngihlale kuwe
nimoyise ngokucuma. Nimoyise nangokugida uSathane. Niyandiva? uSathane wayeyi-chorus leader, soze limoyise ngento ayenza. Because wenza sure uba noba niyacula anikho ngcwele. Siyayiva? Noba nime kwikwaya ngaphambili ni-unholy, then you cannot defeat the devil there. Angeke niwoyise amadimoni. Xa usenzela uThixo into funeka ube njani engcwele. Sihleli? Uba uyothandaza one bangcwele. If ufuna drug lords abebhaleni uba zikhona zithuthe, one, be holy before God. Ngeke ukhale uThixo ungcwele uThixo angakuphenduli. Sikhona? Amen. Ngeke uSathane nimoyise tu ngamaculo anifuna ukuxoxa. Sihleli? That's why ke choirs, please, before niyome eqongeni, khanike nibe hours nithandaza. Nivuma izono phambi koThixo. Ndiyayazi ezicaweni kuthiwe niphila ngcwele, kuthiwe ingcwele. Bazalwane, ukusindiswa usesemhlabeni uyaqhubeka emhlabeni. Ndenza umzekelo ngesihlangu ndisinxibileyo. If ndisinxibe apha endlini ndisiphorishile, andinofika endleleni sisaphorishekile. Nawe njengokholwa unamehlo uyona ngamehlo, unendlebe uyona ngokuva. Sana mfethu ukuthandazela what before sin ngosule ukuthandaza. Bazalwane, inyama intoni? Inyama inesono sikhona? Amen. Yazalelwe esonweni, ihleli kuso. Yilento udiniweyo. Kodwa kuthiwa kuyathandaza, one, uloku izandla usibeke phansi, you are already defeated. So wesiwe. Uyaphi empilweni uyolwelana wesiwe. Ukwi-fasting, xa uhlala phansi uziphosa ngathi uziphosa ekhawushini. Sole woyisiwe ngamadimoni. Xa ungumzalwana, one, zazi ukuba njengoba uThixo engcwele, wena usemhlabeni. Emhlabeni kukhona isono, and isono asenziwanga nguwe, asiqalanga ku-Eve, siqale nguSathane isono. Ku-Eve no-Adam beyososulela nje isono. Wena hlambulula isono sikaSathane sisuke kuwe, uthethe noThixo. Sihleli? Amen. Isono asosakho, imisindo ayoyakho. Sikhona? Amen. Inkani azozenu into kaSathane leyo. Wena ihlambulule uye kuThixo ongenankani. Funda 1 John 1 verse 8. Verse 8. Yes. Uma sithi asina sono siyazikhohlisa. Siyayiva ne? Leqiniso alikho. Siyivile iBhayibheli. Phinda. Sithi asina sono siyazikhohlisa. Leqiniso alikho kithi. Kutsho kubazalwana Kutsho kwabantu. Uba sithi asina sono, ungadli sono ngenxa yala verse kodwa mfowethu. Akudliwa sono ngala verse, iyedlula iBhayibheli. Sikhona abantu abatsha? Amen. Ungaqoki la verse uhambe uyojola pha uzofa emjolweni. Amen. Yandiva? Funda. Verse 8. Yes. Uma sithi asina sono siyazikhohlisa. Yeah.
Iqiniso alikho. Iqiniso alikho kithi. Yes. Uma sizivuma izono zethu, uthembekile. Uma sizivuma izono zethu, wenze njani uThixo? 1, uthembekile. Ulungile. Ukuba asithembeke. Asithethelele ukuba izono. asithethelele, asixolele izono. Xa sithe Thixo, umzekelo, lo mntwana ugqwethe izihlangu. Sikhona? Amen. Athi umzali ambizele igama, ubani igama sisi? Miso ugqwethe izihlangu. Umiso angathi hayi andenzanga loo nto tata, alungise izihlangu zakhe. So xa uthandaza ubuThixo, 1, umthandazo kukuxoxa, yincoko between the two. So kuyothi amen uThixo ongathethanga. Hayi nditsho kuni bantu becawa, akuthiwa amen engathethanga. Ubuthandaza bana akanamlomo uThixo. If he has a mouth, then obviously uzothetha kuye, athethe kuwe. Sikhona? Komama sikhona? Sokuthi amen, saningcamela uamen. Uamen uthi kunjalo kubani Thixo ungathethanga? Kunjalo kulo mthandazo wami ngafikanga ezulwini. Xa uthi amen, uThixo ungathethanga. Ulinda kuye because umthandazo 1 ungalinda ubusuku bonke emthandazweni. Xa uzenza umntwana okwaqala uThixo uyayazi inhliziyo uba okay umntwana lo xa icela ubuwrong uzothi ewe ndi-wrong. Sikhona? Ukuvuma isono ukuthi ewe yebo ngino-wrong. Yebo? If uThixo umzekelo lo mntwana unyathele lo tata, now athi uthi okay lo tata onyathele lo mntwana kuthandaza lo mntwana, athi uThixo kulo mntwana uburongo ngokunyathela lo tata. Kubani onyathele utata, unyathele umntwana. Athi mntwana angoxolisi, wena you cannot do it ngoba umazi uThixo. Ukungamazi uThixo kuyingozi. Phathi iBhayibhile ethetha ngayo ungamazi. Uyamazi uThixo? Inhloko yami ukumkhonza uJesu, uJesu nakho ngoba right from the start until the end, ithetha ngoThixo. Sikhona? Let me shock you. Umthandazo uzomthanda wena. Njengoba umthandazo 2 minutes. 2 minutes kalonga ukuthi enkosi ngegrosa ayifumene kwaSibaba. 2 minutes ayiyo nayo ukuthandaza uba Thixo ndiye emsebenzini, protect me. That's not a prayer for protection. 2 minutes ngathandaza mayibekwa kwakho le izolala le. Ibi lapha esandleni kubo. 2 minutes. Once you pray less than an hour, uThixo angakuva njani uThixo? Vela bona uba andithandwa apha. Ndithandwa ngomlomo, but inhliziyo kude. Prayer is a must. Can you say that? Beat your heart and tell your heart, prayer is a must. Prayer is a must. Prayer is a must. Because the one man lo mzimba wakho awunikelwanga ukwenza nenye into kulomhlaba. When God created this body, wayezenzela indawo yena yokuhlala.
uThixo xa esenza lo mzimba ebesenzela kwayena baphinda ahlale kwalo mzimba. Sikhona isisu sasokudla umzimba udinwa isisu. Sikhona sisisu esidinwayo awudinwa umzimba yazi uba awukazinikele enkosini. Hayi zofunda iverse 1 Corinthians 6 verse 13 quickly. What's the incwadi please nibhale notes. Yandini Ngabe ngabefundisi ke ngicela ibhale notes. Niyamloteach abantu umthandazo. Usathana nizomuwina 1 ngokukida. Anizomuwina ngengoma. Sikhona. If nifuna umuwina ngengoma usathana 1 aba bamapha phambili ayibe ngabantu abagcwaliswe ngumthandazo. Once bagcwaliswe ngumthandazo bazothobala ingoma. Xa bethwa ingoma njengoJehoshaphat nempi yakhe iintaba zobethana zodwa. Sikhona Amen. once aba bama ngaphambili because lixesha kaJohn chapter 4 verse 23 and 24 ngoku kumele babe ngcwele bakhonza uThixo ngomoya nangeqiniso. Uma bengenzi njalo obviously sothi siyahlabelela ingoma seyijobhe sisona. That's why ke ndisithi kumele sithandaze kuye uThixo. Xa sithandaza uThixo asithi amen because i-intercession yethu sanokuleqa u-amen uThixo nekathethi. Urong basihlangana apha sithi siyathandaza siyothi amen kungakhona nomnye ongatoli i-tongues athi ndikho ndinguThixo phakathi kwenu. Uba ekho uThixo athi nonile guqukelani esisodwa siphume phandle siyoguquka. I-wrong i-gathering yecawa ezingena-tongues. I-wrong i-gathering yecawa ezingena-toliki yeelwimi ezintsha. Kamleku amen. Nditsho sawusendlini uleka uphangela. Swazi usayine warning emsebenzini ubuxoxa ngoThixo ulinde uThixo. That's why bazalwane ningabona nihluphekayo. Niyothenga igrosa ngemali kaThixo ekuyothengela kwenu aniyaleza kaThixo I'm going to the mall. That's why zofama xabiso phezulu. Xa ujonga India ligcwalisa itroli ube nenhliziyo efuna le troli yakhe. Awuthandazi ingxaki. uThixo umnika izithando mayelana nento zecawa kuphela. By the way, poverty is a curse. Xa ushiya uThixo isayini yokuqala ipoverty. Ipoverty ayikuba awunakutya ekhabhathini, ingqondo engakwazi ukucinga. Sikhona? Hallelujah. Ingqondo ilapha enhloko. 1 idlisa iBhayibhile every day. Mayikhelane nokuthandaza. Because yiyo ezothi xa uvuka ngo-12 ithi hayi ngo-6 uyavuka uyaphangela yekuthandaza uzokwenzela emsebenzini. Ingqondo iyaxoka. Ingqondo ngumnyango ongenisa uSathane in your life. Because the moment ungathandaza usuku olunye lo mini uSathana uyayijobha. Ekuyijobheni kwakhe uzokwazi ukulawula nobuphi. Sihleli yini tata yokuqala ngo-12 o'clock nge-hour yokuqala ovuka ngayo awuqali kumfazi no nesex yokugqibela. Sikhona? Uyakhupha i-sperm cell kuye umfazi ugcwele uThixo. Sikhona? After let's say you pray for 6 hours ngolo suku yenza sure uba awufaki neplastic to protect your semen. Sikhona? Wasulela umfazi wakho ngantoni? Ngomthandazo.
umjongo okrexeza na okhalazela imali na ayofuna amadoda anemali because nabafazi abadala eSouth Africa ukhathwa ngabafana nabanyaso alapha eAfrica ophangela bona most yabo balalwa ngabo qala before babhatala abantwana beni kolungizomba ngithe impendulo yalapha emhlabeni ayikho lapha sishilo ne ithi impendulo yalapha sezolweni Baba wethu usezulwini sithemba wena wedwa kuze kube phakathi sovela kuwe Baba Azalwane yabona ngaba umthandazo I'm telling you because apha eKZN indawo yemvuselelo now njengoba indawo yemvuselelo akhona uThixo angayenza ngabantu abangawazi umthandazo sikhona surely sonke sibe senze ngoba yakho ubhengwe sonke uthi uThixo landlord ibimfuna napha ingcene ibona lemfutha ungafumana uThixo but uthi uThixo landlord ibimfuna napha ndoda thibi incamba imali ubukhona athi uThixo nika nangu umuntu ehlele estradini ayikhuphe ungayenza loo nto kathandathu Nobody is watching abantwana bakho. Sengomfazi xa uzokungqondisa, hleza aphume, ahamba aye eNigeria. Oyini komama baseSouth Africa. Funda, verse 13. Verse 13. Yes. Ukudla kokwantoni? Sihleli ne? Ukudla kokwantoni? Xa udina sube kudinwa ntoni? Esifaka ukudla. Ithi yababa. Yes. Lonto. Continue. Ukudla kungokwesisu. Ukudla kokwesisu nesisu singesokudla. Nesisu sesepapa. Ewe. Kepha uNkulunkulu uyakuqeda kepha kokubili uNkulunkulu uyakuqeda isisu nesihlo. Kepha umzimba wona umzimba asiwo owobufebe. Siyevana ne? Yeah, beautiful. Siyayiva? Hayi nokuthi ujola nomuntu oyi-1. Xa ujola uyafela. Tell amen youth. Amen. Xa ujola noba ungathi ikwekwe yakho inye uyafeba. Ulisela kuThixo. Lento le yakho iyabhatalelwa. Not nge-chocolate. Not ngo-streetwise 1. Nyandiva? Noziphosa imitshato. Ijola. Isa? Umzimba asiwo wobufebe. Ungokwenkosi. Umzimba ngokabani? Ungokwenkosi. Xa inkosi idala umzimba wakho, iwudalela kwayona. Isisu sona ungadla ngaso uhluthe, but suvumele umzimba uthi hayi umzimba wami udiniwe endiphangele. No. Suyenza lona. Xa kufuneka uyashumayela, go and preach.
Xa ufuna ukuthandazile go and pray. Ngomzimba because umzimba inge wakho ubonekile. Sikho imani man. What was special about Jesus? Into le ingako uThixo wayibona kuYesu. uYesu ufika umuntu ogula athi phakathi nohlaka lakho. Ungayenza loo nto? Wena noYesu niyazi bani ngabantu bayi-one? Hayi papa kulo. Ndibone ivesi. Kila Hebrews 2 verse 14. 2:11. Hebrew chapter 2 verse 11. Wena sesibe ukhila ku-Isaiah 43 ndivale ngayo. Isaiah 43:26. Ono good news abekhila nayo good news. Ku-Isaiah 43 verse 26. Hebrews chapter 2 verse 11. Uthini? 11. Ngokuba ongcolisayo nabangcoliswayo bonke baphuma. Verse 11. Ngokuba ongcolisayo nabangcoliswayo. Ngokuba ongcolisayo nabangcoliswayo bonke baphuma kumunye. Ngakho ke akananhloni ukubazisa ngokuthi ngabafowethu. Nifuna ntoni? Nifuna uhlelo? Nifuna masango? Nifuna irhanyana? Akananhloni uYesu ukuthi xa enijonga nini athi nawo dadewethu nabafundi. But entweni zonke uYesu that he was doing daily ukuthandaza wayithandaza uYesu. Sikhona bhekani noba siphangelela imali bazalwane akekho emhlabeni nangoku akekho umuntu owaxakeka njengoYesu. uYesu ebethandaza from morning kusephandle emveni koko ayongena town to town esenza lento kuthiwa yithoyo yokushumayela every day. But uzola usifa uba xa kutshona ilanga nanku uYesu ezikhetha eyothandaza. Noba umuntu uphangela 12 hours, that 12 hours is useless to Jesus. Jesus was so busy, but he never failed to pray. What is your excuse for not praying? Siyathandaza ngoku. Sithini isizathu sakho sokuba ungathandazi? What is your reason? 43:26 siyathandaza. Lashala phansi kid God bless you. 43:26. Nona good news achile kuye. Ngicela nje abantu abazocela amandla Thixo ngipha amandla ufuna ukuthandaza because ngomse ngifuna ukuthetha nje kuba ndiyapha. Oh yini. Quickly mzalwane funde. Verse 26. Yoyika. Verse 26. Ndikhumbuze utsho bani uThixo. Sikhona? Sisixhosa. Oh, ngicela niphezulu ezi. Isaiah 43 verse 26. Oh bazalwane ndiyacela ungalali ungathandazanga at least 1 hour. 1 hour, at least 1 hour. 1 hour only 1 hour. Bheka. Inyama ike iqoke ithi hayi lento uyithandaza ayikho. Ngoba xa sithi inyama ayikho, yiyona ikhona. Only 1 hour, finish 1 hour. Sunday school. Yaniv? Uzayithandaza 1 hour? Unda. Ngikhumbuze
masahlulelane. Oyini uyamnyama futhi. Yiza mntwana baleka isikhwini wena yiza. Thaka lovini khona neBhayibheli khona iphi? Baba. Nangu utata phakama tata kancane. Nangu utata utsho kuwe emhlabeni ucela yena uthi ndikhumbuze masahlulelane. So this is good news. Let us go to court. Put your judgment. Sikhona? Now, awukwazi ukumangalela uThixo ngokuba ungena kudla, ungenalo ilizwi lakhe lithetha ngokudla. Is right? When you go to prayer, Baba, kutsho yena uThixo, uthi ndimangale kutsho uThixo. Sikhona? One uthi ndikhumbuze. Sikhona? Umkhumbuza ntoni? Izethembiso zakhe. Ubani? uThixo. Zikhona zaziyona. Zikhona? Is there any promises from God whom you know? Sikhona? iBhayibheli yami iplan zakhe uThixo azizokusitshabalalisa kodwa azizokusiphumelelisa. Kuthiwa sikho isikhala esiyakuphumelela esilolele. Hayi ukuthi abangcwele khomba wena. iBhayibheli ayijonga abangcwele. Phaka niva befunda isipeli lenqhatha. Nani ngayoyifunda iBhayibheli. iBhayibheli ayo yabaShumayeli uyaniva uyaminyaka 18. Read the Bible. I wish we could talk about power 13 years. Funda iBhayibheli qile. Sikhona? iBhayibheli uyiqala from Genesis to Revelation. Uyifunda every day until you finish it. Now next year you do it again. Sikhona? Ngeke ustruggle ukukhulisa abantwana bakho. Ngeke again niqashwe ngoqalilalo kwasisi nibe nifunda iBhayibheli year to year, day to day, praying every day. Anizuqashwa ngoba niqale khupha imali otata. Nibe nithandaza kuThixo. Because into eyenzileyo usathana nansi wenza sure uba lo sisi uyaziwa into okholwayo i-kingdom of darkness yaseNatala. I-apply eVarsity. eVarsity one thing eyenziwayo iyi-one kunabafana abaqeshwe nguSathane abazofuna isex kuye ngokakholwayo ukuze akwazi ukungena esikolweni abe engathandazi. Because emhlabeni wonke akho sixhobo esinamandla sodlula umthandazo. Sikhona? Emadoda nditsho ii-weapons zase-Russia they are not above prayer. Nditsho missiles, guns, weapons, amaphanga, imela azikho ngaphezulu kumthandazo. Umthandazo documented obhalwe apha. Ube uquote izwi ukhumbuza uThixo. Uba nguwe izolo. Nguwe namhlanje. Nguwe naphakade. Awungomuntu ubuqoke. Awungonyana wakho ubuphenduke. Ulithethe ilizwi lakho yalenza. Ukhumbuza uThixo. Sikhona? Ngexesha lendlala again Thixo wena ngumalusi wami andisweli lutho. Sikhona? Ungaceli kumakhelwane angakholwayo uyoboleka kuma-friend imali usikisile. Shame. Funda sisi
Makuhleli phansi quickly. Standards. Uthixo uyamcenga lo muntu. Siyamva uThixo. Ngikhumbuze, ucela yena, ngikhumbuze. Masimangalelani futhi. Verse 26. Ngikhumbuze. Masahlulelana. Please, uthi uThixo. uThixo akananto ininzi azoyithetha kuyo. Lo muntu lo inye into kufuneka enze sure uba uyawazi lo mthetho obhalwe kule ncwadi. Sikhona? Umzekelo, let's say uthandazela unkosikazi wakho ongakuthobelini. Who does not submit to you? You take a verse, Ephesians 5 verse 26. Uya umfundi Thixo nali libhaliwe. Look at my wife. Ngikhonza ndodwa afuna ukuyokhonza. Sikhona? Awuye kuyo unkosikazi umncane unkosikazi please masikhonze. No, umyeke. Ya kuThixo. Sikhona? Angomangalela uThixo ngezwi lakhe elithe abafazi mabathobele abayeni. Is it right? Yonke into nabantwana, there are verses for abantwana ne drugs, there are verses for drugs. Yonke into enziwa phezu komhlaba, verses are there. But lazy people can't pray to God. Sikhona? Ewe kuba. Verse 26. Yes. Ngikhumbuze. Masahlulelana. Please, uthi masahlulelana ukuba ulungisile. Yitho wena ukuba ngilungisile. Sikhona? Now, ukulungisa kwakho uzobona through this book. Sikhona? When you have made a blunder, a mistake, waphazama kule ncwadi uzoyibona. Then uzothi xa usiza kuye athi yena kaloku webile. Sikhona? Athi phenduka, aphenduke umntwana. Athandaze, avile. Sikhona? Sikhona? Sikhona leaders esikhokhela amabandla? Famisana nje. Anyone who lead the church? Anyone? Anyone who lead the ministry? Phakamisa Janice. Bhekani bazalwane, bhekani. Key. Sikhona? To open heaven is prayer. Sikhona? Uthi uYesu kuMatthew 16, ngicela ndisivale ngaye sime ngenyawo kwathini. Matthew 16 verse 18, ngicela sime ngenyawo. Ngizosasuka nawe mntanami lo. Bheka uThixo anginiki iprayer. You. Matthew 16:18. These are the keys which are given to you. Ngicela nawe usithathele lezi keys. Ukuhamba uyolwa ngazo. 16:18. Yes. Verse 18. Yes. Nami ke ngithi kuwe. Wena ukuphezulu. Yes. Ngiyakulakha ibandla lami. Amasango engizi. Awayikulahlula. Verse 19. Siyayiva ibandla alizokohlulwa sisonke. Bhekani bazalwane, bhekani. I wish you can be challenged. Ne? Sudino ukuthandaza. Niyamazi ba uThixo umzekelo, uba ndithandaza le ndlebe yami mayibe ncinci njengoba enkulu. Funa ndithandaze ngaye until uThixo athi ayisqueeze. uThixo akadikwa ngumthandazo oyi-1. Sikhona? If sinokujonga i-church history, kunendoda kuthiwa yayithandaza for 365 days. Ithi Thixo, give me one soul. Every day, give me one soul. Sikhona? Iphuma ihambe uyashumayela. Nyaka ifika, iwuwina umphefumulo oyi-1. Kunyaka ozayo kuthiwa yabisithi Thixo, give me 2 souls. Every day, xa iphuma uyashumayela, uThixo nyhani ayinike 2 souls. Sikhona? Sudinwa ukuthandazela le nto iyi-1.
Is it right? Ewe, 19. Siyakukunika izihluthulelo Ewe, zombuso wezulu. isihluthulelo nto sesikhiya ne? Zingidi. Sesikhiya ne? Uthi uYesu ebandleni ndiyakukunika isikhiya, not somnyango wezulu but sezulu lonke. Sikhona uhlala abani ezulwini? Uhlala uNkulunkulu. Now if you have these keys, go and open daily there. Sikhona? If you no longer say, Lord, let souls be saved, then go and open there. That one will turn up. Ndiyakukunika izihluthulelo. Funda. Ndiyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Yes. Oya kukubopha emhlabeni. Yonke into ongayifuniyo apha emhlabeni uyithatha uyisele lapha ezulwini. Sikhona? Xa ufika pha kuzoba ne-agreement between one and this one. Lo uzonikeza i-assignment lowa and ithi iBhayibhile akakwazi uThixo anike umuntu emhlabeni i-assignment above amandla wakhe. Amandla womzalwane akathestwa ngokuba eshumayela kakhulu, kodwa athestwa ngokuba uthandaza kangakanani. How much a result does he or she get from his or her prayers? Sikhona? Ndicela siyekeni into ethi umthandazo wama-intercessor ubusindisiwe. Prayer is yours. Ofuna ukuthandaziswa ngumncwengcwe. Xhoma isandla sakhe. Funda iBhayibhile uyigqibe quickly. Anyone who wants the Holy Spirit to impart, to take over umzimba odinwayo, comment isandla sakho uze ngaphambili. Ehla amandla sezulwini. Rosali yabashaka. Read. Siyakukunika izihluthulelo zombuso wezulu. Ungaphoso. Oya kukubopha emhlabeni. The Holy Spirit will give you the authority, because isithixo, the access. Isithixo into yongena ukwazi ungena emnyango enasithixo salendlu. If you don't have a key, you can't pray. Siyathanda. Holy Ghost, I want the keys to pray. Phamisa isandla sakho sikhoma kakhulu. Holy Ghost, give me the keys. I want to pray for my family.